Keini jong in kahung lhun lhon tan. Chuin Jacob komin, Jacob, nathilto ho chu koima komin seidoh hih in, ajeh chu koiman jong natahsan lou ding, min angol a nagel thei ding ahi. Hijeh chun nathilto chu eini kikah bou hisah jengin tin kasei tan ahi. Chuin kanu le kapa te ho komin, He nu he pa, kaloipa hi lampi a kisukha ahile, kahin mu a in a kahin puilut paipai ahi katin. Akisuhkhah na ma ho ho chu katumpeh uvin, avon ho chu kakheldoh uvin. Chuin keini jong kakichol lhonin, nilhah lang hi phat in bu kaneh lhonin, kaneh chai lhonin jan chomkhat katou lhonin, kalel lhon jeh chun ka imu lhon tan ahi. Jan ka imut pet in kamangin, James, naloi ho thu nahet nom ahile, Jacob pu hin lang jing, jan khang kimdon pung 12 kitoh chet le, ahcha akang khat alol tan in lang, nalou toh langa twi lah chun lhalut in, ana lhalut teitei in. Tin kamangin kum thum masang langa kamu tehsepu chu ahung kilah tan ahi. Jingkah ahi hih in Jacob chu kathoudoh in, keinin jong kamang thu chu Jacob komin kasei tan ahi. Chuin Jacob in jong lungdong tah in, "Chutobang bang chu nang namang mat ham, kei jong kamang mat e," tin lungdong tah in ahin sei in ahi. Chuin kache lhon na ding chu inkote hetsah lou ding, khochom a jan ni jan thum kagehdoh dinga kisei a che ding tin kakihou lhon tan ahi. Chuin keinin jong khosunga ahcha kang chu kahin hol lele lhon tan. Ana ana in khat kagamu lhon tan ahi. Chuin kanu le kapa te ho komin, "He nu, khochom a kagamgi a kache lhon ding ahi," katin kasei lhonin, "Nilhah lang tengle kache lhon ding ahi," kati lhonin, bu kakineh lhonin, tichun sun nilhum keiyin angaicha jouse chu kakigot lhonin kaum lhon tan ahi. Nilhah nisa lhum ding kon lang hin keinin jong lou lang chu kahin jon lhon tan. Ana ana in nisa lhum jouvin lou chu kahung lhung lhonin, bu le me ho kakihon lhonin, chuin phat alhun ding chu kangah lhon tan ahi. Meipang a chun katou lhonin, loi ho khankho ding thu chu kasei lhonin, lunggim tah in kakihoulim lhonin katou tou lhon tan ahile, pung kaga ven ahile, pung 11 minute 55 ho chu ana hi tan ahi. Akikah lah tah in thil khat, part 1, part 2 velou lai nahi ahile, link description a kakoi e. Part 1, part 2 navet lou ahile, tua thusim hi asuhsah nahet lou ding jeh in part 1, part 2 chu ana ve teitei in. Ahile thusim langin ana lut kit taute. Phat alhin ding phat chun keinin jong ahcha chu alol katan lhonin, lou toh lang chu kahin jon lhon tan ahi. Pung kaga ladoh in kaven ahile, pung 11 minute 59, 10 second ho chu ana kivah nin ahi. 10 second ahung lhin lhin a chun ahcha chu twi lah chun kalhalut tan ahile, twi lah chu ahung phul in, ahcha chu amang paipai tan ahi. Ahcha twi lah a aman man a chun kakom kavel lah lhon chun hui hat tah in ahung nungin, meilom ahung kitol in hui ahat val jeh chun khatchan kamit lhon jong kahah thei lhon tapon, kamit chu kasing chah kheh lhon tan ahi. Chomkhat jouvin hui chu ahung pha tan. Hui aphat phat chun kamit lhon chu kahah lhon tan ahile, kidang tah in kaumna lhon chu kalou toh lang chu hitalouvin, masanga tehsepu toh kana kisuhtona muna kana um lhon chu kahin mu tan ahi. Lungdong tah in kadah lele in ahile, kagal lang lhon a buh khat chu kahin mu tan ahi. Chuin Jacob komin, "Jacob, hiche lai khun che hite," tin buh lang chu kahin jon lhon tan ahi. Buh chu kalhun lhon phat in buh kot chu kakiu lhonin ahile, asunga kon chun tehsepu chu ahung vahdoh lhonin, "Tuteni hung lut lhon in," tin eikou lut lhonin, keini jong kalut lhon tan ahi. Chuin kei jong tehsepu kom chun kadong loi chil in, "He pu, iti le koi nahi a, kamanga kamu a, chule hui nun jou a iti ahile chilai a kaum jing lhon ham?" tin kasei in, "Chule koi nahi ham?" tin kadong in ahi. Chuin tehsepun, "Tupa, hiche chu ol in nadonbut tange," tin asei in ahi. Chuin Jacob in, "He pu, ale kaloi ho chu iti uva hitam, dam nalai uva hinam?" tin lunggim tah in adong tan ahi. Chuin tehsepun um a twi kikoi khat ahin lan, chule phatvet tobang khat jong ahin la in, phui asam in, chule bemu tobang khat hiche twi sunga chun aleh lut tan ahi ahile, twi chu ahung phul in, twi phul ho chu phatvet chunga chun achu tauvin ahi. Twi phatvet chunga achuh chuh chun kaloi ho lim chu kahin mu tauvin ahi. Kaloi ho chu akihen uvin, melse tah in thilhanu chun a-engbol in, athisan ol ol a achop chu kahin mu lhon tan ahi. Kaloipa Jacob chu kave in ahi ahile, apohnat val jeh chun ana lhilong leuvin ahi. Chuin tehsepon hitin ahin seiyin, naloi ho vang chu tuchan geiyin ahing nalaiyin ahi. Ahinlah, nini nithum kah a hi ihuhdoh loi lou uva le thi teitei diu ahitai, tin aseiyin ahi. Chuin Jacob in, ale hepu, kaloi ho chu neihuhdoh peh teitei o, tin aseitan ahi. Tehsepon jong Jacob chu aven, tupa, nom masa hih in, ken vang kahuhdoh theilou ding ahitai. Ahinlah, nangnin vang nahuhdoh thei lhon nading lampi khat vang aume, tin aseiyin ahi. Ahinlah, hiche lampi a chu nache lhon ahi ahile, dama nahung kile lhon, nahung kile lhon lou seithei vang ahipoi, tin aseiyin ahi. Chuin James in jong adongin, hepu, ipi itile nang nahuhdoh theilou ding ham, chule ipi iti ahile nangin nahuhdoh mo ding ham, tin aseiyin ahi. James in asei kit in, hepu, keinin kahuhdoh thei lhon nading lampi chu nangin nabol thei tah lou ahi a jongle neiseipeh lhon in, tin aseiyin ahi. Chuin tehsepu chun, tupa, ngai lhon in, thil khat hin sei inge. Tu kum 100 masang lang thu ahitai. Tu kum 100 masang lang chun hiche lai mun hi gammang gimnei tah ahin. Si le dop, thingphung songphung gimnei tahtah jong hiche lai gammang a chun aumin ahi. Hiche gammang chu thilhate, site kho ahin ahi. Hiche phat lai chun thilha ho le lho kiti ho jong hi ana lhakhom jiuvin ahi. Thilha ho chu sun le ganhing sa dangdang limin aum jiuvin, jan le mihem limin aum jiuvin ahi. Site lengpa chun chanu changkhat seh aneiyin, hiche achanu melhoina chu vannoiyin akithangin ahi. Alangkhat a lhomite lengpa chapa jong chun site chanu chu, lengpa chanu chu ahin deicha tan ahi. Hiche phat laiya chu thilhate chule lhomite chu khentum umlouvin ana bolkhom jiuvin ahi. Lhomite lengpa chapan site lengpa chanu adeichat phat na chun, itile akijolin akingaithei lhon dem tin lampi ahin gong pan tan ahi. Hiche nia pat na chun lhomite lengpa chapa chun site lengpa chanu toh akinai theina ding lampi ahin gong pan tan. Site lengpa chanu chu gamlenga ache tengle aman jong ajui jin, agamlenna a sahang len tahtah site lengpa chanun atha jou, amat jou lou ho chu lhomite lengpa chapa chun alho hina thahatna mangchan athapeh in amatpeh jin ahile, site lengpa chanu jong chu akipah lheh in, hitichun loi le pai in ahung kivop pan lhon tan ahi. Hitia phat tina aumkhom lhon a, akivop khom jing lhon phat na chun alungsung lhon a chun achamdouvin khat le khat kingaina chu ahung kon lhonin, hichea kon chun ahung kingai pan lhon tan ahi. Aumkhom lhon tengle vannoi leiset kolkimvel hi agachon ji lhonin, mol khat kal khat, mol ni kal ni tin, mol nom lailai agachon ji lhonin, nilhah lang le in langin ahung kile kit ji lhonin, hitichun phat sotpi ahung khosa lhon tan ahi. Nikhat hi site lengpa chanun adongmapa lhomipa koma chun, nangpa, ikingai lhon nahila phat asot tan, inkoten jadoh lela kichen ding vang eiphal lhon lou ding ahi, ti hi kahe masan, hijeh chun tuni a hin kijam tate, tin asei tan ahi. Nangnu, ihina kham bep lhon a mi jathei chule lengte cha jong ihi lhonin, ichonnau dungjuiya hitia lengte hetpeh lou chule insung mi hetpeh louva kijam jong hi danin aphal lou nahet lou ham? Ipi hile kapa komin hin sei inting, napa komin nang thum dingin sol ingting, chule napa anop teitei na dingin kanei kagou u dangka sana adei jat jat peh ingting, chule anop teitei na dingin jolsah nange, tin aseiyin, ahiti ding chun akihou lhonin in lang ahin jon kit lhon tan ahi. Chuin lhomipa jong in ahung lhunin, adongmanu koma akitepna bang chun apa komin asei tan ahi. Apan jong achapa koma chun, numei dang nakivet thei le pha ding ahi a, ahijongle la, chutia nadei a nangai mong mong hi ahile kakithum tave ta, tin asepai noidou ho chu toh, chule asepai themkhat toh, nei le gou dangka sana tampi achoi uvin site gam lang chu ajon tauvin ahi. Site gam alhun phat uvin site kul kotpi nga a pang ho chun alutsah nom tapouvin, chuin lhomite lengpa chun, Lhomite lengpa, Site lengpa kimutopi nomin ahung e tin, nalengpau komin gasei in tin, Lhomite lengpa chun kulkotpi ngah ho koma chun asei tan ahi. Chuin kotpi ngahpa chu alhai jel in, alengpau koma chun phalna agala tan ahi. Phalna agalah jouvin Lhomite lengpa chu alutsah tan ahi. Site lengpa le Lhomite lengpa chu leng inpi sunga chun atoh lhonin, thupi tah in akihoulim lhon tan ahi. Lhomite lengpa chun hiti hin ahin seiyin, nachanu kamo dinga ngailutna le jana neitah a kahung thum ahin. Nachanu toh kachapa jong kingai ahile kilomin, nachanu hi kamo dinga neipeh ahile, nadeichan kapeh ding, leiset chunga nangaichat chan kabolpeh ding ahi, tin. Asoh ho koma chun sana dangka ahin poh ho jouse chu Site lengpa koma apehlut dingin thu apetan ahi. Chuin Site lengpa chun hiti hin ahin seiyin ahi. Nang jong nahet hilou ham, nangho le keiho ikiguijop theilou diu, chule ikijonto theilou diu. Tunia nasei hi nahet lou jeh a nasei la ing kating, chule ijemtia tua pat na hi avel a nahin phah poh kit na ahile nalol katan ding, nathisan jouse kachop kangchai ding ahi, tin asei tan ahi. Chuin Lhomite lengpa chu ahung lunghangin, leng nahina kajana jal a seilou apoimo ahi tia kasei bou ahin, chutia nanop lou a hijongle phatea nasei mo ham? Hitia eikihou vang chu kinoise nan kala e, tin ahung lunghang tan ahi. Chuin Site lengpa chun Lhomipa koma chun aganna thei penin hiche lai mun hi dalha loiyin, achuti lou ahile deilou thil soh thei ahi, tin asei tan ahi. Chuin Lhomite lengpa chun hitin asei kit in, nachanu chu phaten kivetsuiyin, kachapa ji ding ahi theilou ahile koimacha ji dinga kaphal lou hel ding ahi, tin aseiyin ahi. Chule ijemtia kamitmu a aum poupou ahile in a hung kinungle kit le hel ding ahitai, tin aseiyin adalha tan ahi. Alangkhat langa Site lengpa chanu jong chun apa teni kihouna chu ana jalhi in, alhilongin akapkap tan ahi. Chuin Site lengpa chun asepai noidou ho koma chun aseiyin, kachanu chu munkhat in khumtup chet uvin lang, phatah in vesui uvin lang, vadohsah tahih uvin, tin asei tan ahi. Hiche aseisei a chun sepai ho jong alhai jel uvin, achanu chu munkhat in akhumtup chet uvin, kot akha khum uvin, phatah in guard abol tauvin ahi. Chuin Site lengpa chu asepai noidou mi themkhat toh akigodoh in, Kolkangte umna lang chu ajon tauvin ahi. Kolkangte kho alhun lhun in Site lengpa jong chun kotpi nga a pang ho koma chun, cheuvin lang, nalengpau komin Site lengpa nangtoh kimuto in ahung e, tin gaseipeh in, tin asei tan ahi. Kotpi ngah ho lah a mi khat pa chu alhai jel in alengpau komin thu umdan jouse chu agaseiyin, phalna chu agalan, Site lengpa chule aloi ho sese chu asol lut tauvin ahi. Kolkangte lengpa jong chun Site lengpa koma chun, golpa, hung o, hung o, ginchat lou beh in ka inpi a nahung vahlut e, tin aseiyin, asepai noidou ho koma chun, cheuvin lang, kaloipa touna ding sana touna chu hin lauvin, tin aseiyin, asepai ho chu asol tan ahi. Sepai ho jong chun lengte touna, sana bangli a kisem touna chu ahin choi uvin, atousah uvin, tichun nomtah in akihoulim lhon tan ahi. Amani jong akihou hou lhon in ahile, jangpetna gasei jeng ding jong chu anop lou jeh chun, Site lengpa chun hitin asei tan ahi. Golpa, nang bana lengvai hin po ding, nachapa chang khat bouseh ahi hin, hijeh chun lengvai apoh khom ding holpeh thei talou ham, tin asei tan ahi. Chuin Kolkangte lengpan jong, henge golpa, kei jong kana gel thimthim ahi, tin aseiyin, asepai ho chu asolin achapa chu ahin kou dingin asei tan ahi. Achapa ahung lhun phat in Kolkangte lengpa jong chun achapa kom chun, chapa, kei bana lengvai hin po ding nang bouseh nahin, hijeh chun lungtheng selin seiyin, kingaipi, kilungsetpi nanei am, tin adong tan ahi. Chuin aman jong donbut in, hepa, tu petna dingin vang kingaipi, kilungsetpi vang koima kanei poi, tin asei tan ahi. Chuin Kolkangte lengpan jong hitin asei kit in, vannoiya hi numei nadei pen le nangai pen khat seiyin, tin asei tan ahi. Chuin achapan jong adonbut in, vannoi hihen, vanchung hihen, Sahlang hihen, lhanglang hihen, simgam, margam, solam hihen, lhumlam hijongle, vannoiya minthang Site lengpa chanu bou kadei pen e, tin asei tan ahi. Chuin Kolkangte lengpa chun asei kit in, Chapa, chutia Site lengpa chanu nadei ahile, chen napupa koma khun achanu khu navaipoh khompi dingin gakithum tan, tin asol tan ahi. Chuin Kolkangte lengpa chapa jong chu ahungin Site lengpa koma chun kineosah tah in aseiyin, He pu, nalunglou lam kasei kha ahijongle nei ngaidam inlang, ahinlah nalung hi a nagel thei dinga ahile nachanu chu kaji dingin neipe tan, tin akithum tan ahi. Chuin Site lengpa jong chun Kolkangte chapa koma chun hitin aseiyin, Chapa, vannoiya thahatna minthang, melhoiya minthang nangman kachanu hitia naji dinga nadei a nangai a ahile, nanga a bou hiding ahi, tin asei tan ahi. Chuin Site lengpa chun hiti hin Kolkangte lengpa koma chun aseiyin ahi. Golpa, atuni kahung lona ajeh chu suhbulhit in aum tan, hijeh chun itile kichenna ding nikho chu hiding ham, chujong chu seitoh paipai taute, tin asei lhonin kipah tah in kichenna ding phat le nikho jong chu akitep lhonin inlangin ahung kile tan ahi. Alangkhat langa Lhomite lengpa jong chu lunghang tah in inlangin ahung kile tan ahi. Chuin Lhomite lengpa chapa chun apa koma chun, He pa, nachena chu nahung lolhin am, tin asei tan ahi. Chuin apan, Boi, kahung lolhin poi, atin. Site lengpan ahouna ho jong chu aseiyin ahile, achapa jong chu alungnom mo lheh in ahi. Chuin Lhomite lengpa chun achapa koma chun hitin asei kit in, Chapa, pasal nahi le bol a hitia lungneo nahi. Nadongmanu chu nakimuto to na lhonin hin kiman inlang in in hin kibuilut jengin, hichea thil ahung doh ase apha chu keiman kimaitopi nange, tin asei tan ahi. Hichea pat a chun Lhomite lengpa chapa jong chun akimuto to lhon a, nahon a adongmanu inlanga hin kipui dinga chun akigel lhah in, itile kimuto lhon dem tin phat le nikho kimuto na lhon ding chu anga jing tan ahi. Alangkhat langa Site lengpa chanu jong phatah a avetsuh u ahitah jeh chun, aumna insunga lhilong pum le adongmapa ding gelnan alhilongin, ititah le adongmapa toh akimuto lhonin, lungset thimthu nomin alelkhom lhon dem tin phat le nikho nganan, ama jong aumna sunga chun genthei tah in aumin, adongmapa toh kimuto na lhon ding phat le nikho kilemchang nga in phat le nikho ache che in ahile hapta khat lang chu alhing tan ahi. Nikhat hi apate ho umlou kah chule ama vesuiya pang ho hetlou dan kah chun ahung jamdoh tan ahi. Site lengpa chanu jong chun vacha ho mangchan masanga adongmapa toh ana kimuto na ji lhon muna adongmapa kou dinga chun thu athot tan ahi. Chuin Lhomipan jong thu ajah jah in adongmanu umna lang chu aganna thei chan in ahin jonin, akimuto to lhonin phat sotpi kimuto lhon lou ahijeh chun akikol to lhonin alhilong lhon tan ahi. Chuin Site lengpa chanu chun adongmapa komin apan Kolkangte lengpa chapa toh akichensah got dan thu ho chu asei tan ahi. Chuin Lhomipan adongmanu koma chun, Nangnu neilungset tahbeh ahi ahile, tunin kanung hin juiyin lang, koimacha muphah louna gamin che tin hinkho nomin gamang tate, tin asei tan ahi. Chuin Site lengpa chanu jong chu adongmapa jui dinga chun anom tan ahi. Hitia akihou jing lhon laitah chun, kol ahung pheh in, van ahung gingin, mu athimin, hui hattah nungin meilom ahung kitol tan ahi. Chuin numei nun tija pumpumin, Nangpa, jamloi in ahung tauve, achuti loule natha teitei diu ahitai, tin tija pumpumin adongmapa koma chun asei tan ahi. Lhomipa jong jam ding ati ahile Site chu ahung lhung chet uvin, aum kol uvin, ajamsah tapouvin ahi. Site lengpa noidoh ho lah chun mi khat ahung lhai jelin, alengnu Site lengpa chanu chu ada a-oi in ahin manin, apa kom chu ahin lhut tan ahi. Apan jong asepai ho chu thu apen, Lhomipa chu vouvin tin asei tan ahi. Site lengpa chanun jong adongmapa thohna chu lainat tah in aven. Akithopi nom lheh vanga ima alo theilou jeh chun apa komin avoh lou teina ding chun lhilong chutchut pumin atao tan ahi. Chuin Site lengpa chanun apa komin, He pa, nasei sei nom tange, ama vang vot tahih uvin, tin asei tan ahi. Chuin Site lengpan jong asepai ho kom chun, Nga tauvin, tin thu ape tan ahi. Chuin lengpa jong lhomipa koma chun ache nan, Tunia nathilto hi keihon kangaidam nau le, nanga a dinga jong apatna achaina hiding ahitai, tin aseiyin ahi. Lengcha khat nahina jal a na hinkho vang kalah peh lou u ahi. Ahinla ijemtia hiche kalval a hi nahung chon be ahile, lengcha nahi nahilou thu umlou ding, na hinkho kalah diu ahi, tin aseiyin ahi. Kachanu jong thaini le Kolkangte chapa toh kicheng ding ahin, hijeh chun dam inge nati ahile kachanu a konin kikangse in, tin aseiyin. Aseiyin, inlang ahung kile tauvin ahi. In alhun lhun in asepai ho koma chun, Phatah in vesuh uvin lang jamdoh sah hih uvin, ijemtia ahung jamdoh ahile, angah sese gotna sangpen nato diu ahi, tin thu ape tan ahi. Alangkhat langa alhomipa jong athi anangin in ahung vah lut tan ahi. Apan achapa umchan chu amu mu in, Boi, inati ham, tin adong tan ahi. Chuin lhomipan jong apa komin athilto ho jouse chu aseipeh tan ahi ahile, lhomi lengpa jong chun achapa thilto ho ajah ajah chun alunghang lheh jengin ahi. Achapa komin aseiyin, Boi, lungneo hih in, ken bol nange, nanga a hi thotho ding ahi, tin asei tan ahi. Asepai ho komin thu apen, achapa chu ajen le uva asasah na diuvin asei tan ahi. Chuin lhomite lengpa jong akingaito in, achangin Site chu kisatpi le Kolkangte toh pankhom jeh uva ajo lou ding kihet jeh chun, asepai mi themkhat akipuiyin ama jong akalsong doh tan ahi. Lhomite lengpa jong achen Koubru-te lengpa koma chun panpina thum dingin ache tan ahi. Lhomipa jong Koubru-te umna kho chu agalhung tan. Koubru lengpa toh chun akimuto in, athil lunggel angaito ho jouse chu Koubru-te lengpa koma chun asei tan ahi. Alangkhat langa Koubru-te jong Kolkangte toh kitohmo a kisat jing ahi jeh uva chun, Koubru lengpa chun lhomipa koma chun, Henge, ken jong nagalbolna in nahung kithopi nange, tin kipah tah in aseiyin, amani jong galbol ding dan akihou lhonin kipah tah in kikhen lhon tan ahi. Alangkhat langa Site lengpa chanu jong akihenna chun, akingaito in lhilung chutchut pumin adongmapa toh akihouna khat chu ahin geldoh tan ahi. Amani jong mun nomtah khat in atou lhonin, lhomipa chun uma twi kikoi khat ahin ladoh in, Nangnu, nei lungset tahbeh ahi ahile, hiche twi hi don inlang hinkho a dingin nomin lengkhom taite. Nangpa, hiche kadon ahile ipi tia, chule hiche kadon ahile itin noma ilenkhom ding ham? Hiche hi nadon ahile, nalhagao hina chu mang intin, kei bangbang naso a, chuteng noma ilenkhom thei ding ahi. Nangpa, ken vang achuti ding kadeipoi, nei lungsetna ahile, kahina puma neisana, nei lungsetna ikichen ding bou chu kalunglam ahi. Nangnu, achuti jongle. Hei, nangpa, ibola tol chu nachuti khut tong ham? Nangnu, ijemtia lung nahin khel a, nalhahsam, nalengvai nikom le hiche lai ko kakhut tonga kalheilhah twi hi donin, hiche hin thahatna le lungnopna napeh ding ahi. Tia asei ho chu ahin geldoh in apehna, adongmapan donin atia, twi apeh ana don lou chu akisih tan ahi. Phat le nikho ache chen, Kolkangte chapa le Site chanu kichenna ding nikho jong chu ahung lhung tan ahi. Hiche nikho chun van asanin leiset chunga meibol akai dimsetin, muntin gamtina Site aum jouse le Kolkangte aum jouse chu hiche kin gona chun ahung pang soh kei uvin ahi. Hitia kipah tah a kichenna kin gon achelhah jing lai a chun, photlot louvin kon ahung phe in, mu ahung thimin, muntin gamtina Lhomite ham chu achoh lha jeng tan ahi. Koubrute le Lhomite chu apang khom uvin, kichenna kin gon achelhah pet laitah chun ahung bulu uvin, Site chanu chu alhoh mang tauvin ahi. Kolkangte lengpa chapan jong aji ding nu alhoh mang chu amu phatnin, aman jong anung ahin delpeh in ahi. Site lengpa chanu jong chu ahin lhah uvin, masanga Lhomipan ko akhut tonga twi ana sunlutna mun chun ahin puilut tauvin ahi. Site lengpa chanun jong adongmapa amu mu chun kipah val behseh in akol in akap tan ahi. Hiche pettah chun Kolkangte le Site jong chu hui le meilom in ahung kitol uvin, hiche lai mun chu ahung lhung tauvin ahi. Alang alanga kigingsa dimin aum uvin, Site lengpan, "Kachanu chu neipeh uvin," tin asam tan ahi. Lhomite lengpan, "Kasei lou ham, nachanu chu kachapa ji ding ahilou le koimacha ji hithei lou ding ahi tia kasei lou ham? Ijemtia nachanu hi nakipui nom mong mong uva ahile, keiho sese hi neithat gam uvin lang, nachanu hi kipui tauvin," tin asei tan ahi. Lhomite lengpan hitia ahin sei phat chun Kolkangte le Site jong chu alung ahung hangin, hitichun akidel tauvin ahi. Site le Kolkangte apang khom uvin, Koubrute le Lhomite apang khom uvin, akidel tauvin ahi. Thahat cheh kidel ahi jeh uva chun koimacha akijouto sang jong aumpon, akithuh chet uvin ahi. Akidelnau anasat val jeh chun chubang gammang thingphung songphung tamna lah chu anamlha jeng tan ahi. Chuin Kolkangte lengpa chapa jong chu ahungin aji ding nu chu ahung kilah got tan ahi ahile, Lhomite lengpa chapa jong chu adongmanu hitia min ahung chudoh got phat na chun ama jong apangin Kolkangte lengpa chapa toh chun akidel tan ahi. Amani jong thahat cheh ahi lhon jeh chun khatcha akijouto sang jong um lhon pon, akithuh chet kit lhon tan ahi. Achaichainan Kolkangte lengpa chapa chun Lhomite lengpa chapa chu ahin that tan ahi. Hitia adongmapa kitha amu phat na chun Site lengpa chanu jong chu lainat tah in ahung lhai in adongmapa lang chu ahin del tan ahi. Adongmapa long chu akol in akap kap jeng tan ahi. Chuin Site lengpa chanu jong chu lunghang tah in ahung dingdoh in masanga adongmapan ko akhut tonga ana lheilut tui sese chu abonchakei in achip kang tan ahi. Chuin hiche achip kang jou jou a chun atahsa chu ahung kikhel in, avouput chu ahung kikhel in, atin jong ahung sauvin, a-uiha ho jong chu ahung kijedoh sau sauvin, atomei jong ahung um tan ahi. Atahsa jong chu ahung len cheh, ahung len cheh cheh in lenpi tah ahung kisoh tan ahi. Chuin adongmapa chu ave in ahile, adongmapa thisan hung doh ho chu aducha val behseh in ache in adongmapa thisan chu achop kang kei tan ahi. Hiche adongmapa thilonga thisan hung longdoh achop kang kei phat na chun ama jong atahsa chu ahung kikhel cheh kit in, amit jong chu ahung san in, thahat tah chu ahung kisoh tan ahi. Chuin ama jong gamsa hang bangin aham in, akikho in alang langa akisat to nau, akidel nau mun a chun alhailut tan ahi. Ato phah phah chu ama lang koi lang thu umlouvin, ahin that thu, ahin that thu thu in hiti chun ahung hung tan ahi. Hiche aumchan jouse chu leng li ho jouse jong chun amu uvin, akidel chu adalha uvin, hiche Site lengpa chanu umchan chu amo vet tauvin ahi. Hiche Site lengpa chanu chu alunghan val jeh le tui achip kang kei phat na chun, aman jong alungthim chu kicontrol jou talouvin, melse tah in aum tan ahi. Ase apha gelkhen theilou khop in, amasanga ato phah phah chu athat athat in lengte li umna lang chu ahin jon nai cheh cheh tan ahi. Chuin Site lengpa chu ache nai in achanu kom in, "Ipi nabol ham, ngah in," tin agasei in ahile, achanu chun apa chu ahin man in ahin lehmang tan ahi. Hiche chu Kolkangte, Koubrute, Lhomite leng thum ho chun ave uvin lungdong tah in aum tauvin ahi. Chuin Site lengpa chanu jong chun leng thum ho umna lang chu ahin jon nai tan ahi. Kolkangte lengpa chapa chun amasangin ahung dingin, "Ipi ham nabol chu, ngah in," tin asei in ahile, Site lengpa chanu chun aman in asep mang tan ahi. Ama jong alengin mol khat in aga kitat tan ahi. Chuin alung ahang val in ama jong ahung leng le in, Site lengpa chanu chu akhen tan ahile alhu den tan ahi. Ahinlah ahung thoudoh kit in Kolkangte lengpa chapa toh chun akidel tan ahi. Kolkangte lengpa chapa jong chu thahatna minthang ahi jeh in chun akithuh chet lhon in, ahinlah akidel sot chan lhon a chun Site lengpa chanu chu athahat cheh, athahat cheh cheh in, achaichainan Kolkangte lengpa chapa chu athat tan ahi. Achapa thi amu mu chun Kolkang te lengpa jong chu alunghang val behseh in, ahung lengin numeinu chu bulu ding ati ahile, numeinun imalou thet in ana le mang tan ahi. Chuin numeinun jong Lhomite lengpa chule Koubru te lengpa apa umna lang chu ana jon nai in, apate ho jong chu imacha dim louvin avo tan ahi. Leng li ho jong chu akidoh uva, akitha uva, akimatto vang uva chun, thina ding dinmun ahi phat chun lung kitoh tah in ahung pangkhom uvin, Site lengpa chan jong chu ana kidelpi tauvin ahi. Ahinlah ali uva apankhom vang uva chun, Site lengpa chanu chu alona jeh ahepouvin ahi. Ahinlah achaichaina athi gam ding phat uva chun amaho jong akihouto uvin, abol theinau, athahatnau, anei sunsun chu abonchakeiyin apodoh uvin, Site lengpa chanu chu anana in amantup tauvin ahi. Amahon jong anana amattup jou uva chun, ko alah uvin, konoi langa chun avui uvin, eitia hung doh theilouna dinga chun avui tauvin ahi. Ijemtia akivuina a kona ahung doh kha ahijongle, akivuina mun chu akhel theilouna ding atiuvin, akivuina panga chun phui asap uvin, gi chu akai tauvin ahi. Hicheho jouse chu abol chaichai uvin, amaho jong akidelnauva, athahatnau, abol theinau, achehnau, athepnau jouse chu amanchai phat uva chun alel thei lheh jeng uvin, hitichun tolin alhuden gam tauvin ahi. Akidelnauva chun Lhomipa chu akiha sukha lheh in, chuin athi ding hi akihet phat na chun, Site lengpa koma chun ngaidam athumin, ima jouse hi kei jeh a kon ahi, hijeh chun nei ngaidam in, atin aseiyin ahi. Ima jouse hi nang themmo ahipoi, atin Site lengpa chun Lhomite lengpa chu ajon naiyin, Lhomite lengpa chu akhut chu atuin, Site lengpa chun ama lhagao chu Lhomite lengpa tahsa chung chun akhumlut tan ahi. Chun aman Site lengpa chun hitin aseiyin, ima jouse hi eini jal a kipan ahin, hijeh chun eini hin maman isuhlhap hon dinga pha ahi, hijeh a chu eini hi khat penpen i umden ding hon poimo ahi, atin alhagao sese chu Lhomipa tahsa chunga chun apen, ama chu athi tan ahi. Phat chomkhat jouvin amaho jong athah u chu ahung kidodoh tan, chuin Koubru lengpa le Kolkangte lengpan jong Lhomipa chu amani thahatna jong chu themkhat khat ahopmin, ijemtia panpina ngaichatna ahijongle hin sei kit in, atin amani jong ache hon tan ahi. Amanin jong ache masang honin asei honin, hiche lai kihen hi nikhat le athi lou lai jeh a chu ahung jamdohna ding mun ahin hol teitei ding ahin, eiho nop le da thu umlou, nikhat le hung jamdoh gu teitei ding ahi, hijeh a chu ama ahung jamdoh teilouna dinga panla ding chu nang nahi. Ijemtia panpina na ngaichatna ahijongle hin thum, keini koma jong panpina nahin thum thei ahi, tin ache hon tan ahi. Chuin Lhomipan jong Site lengpa thilong chu achanu kivuina pang mun ho a chun ko alain avui tan ahi. Chule amanchah ho sese jong chu ahin choiyin aman mun khat a phaten akoitup chet tan ahi. Hiche thilsoh jou kum 70 val jouva, hiche thilhanu chu a imut milna a kona hung khangdoh a, tua hi achedohna ding lampi ahin kihol a, hiche kikai jeh a chu aumna kivuina lhan hi akhel theilou lai ahi, tin aseiyin, Tehsepu chun James le Jacob koma chun hiche thu ho jouse chu asei tan ahi. Tehsepu chun asei kit in, vangset umtah in mi themkhat in hiche Lhominu kivuina mun chet laitah chun numei thilong khat avui uvin, hiche thilong chu mangcha a, alhagao chu hiche thilong sunga chu lutna, akivuina a kona hung potdoh a, tua hi akivuina mun gi akikai jeh a chu akhel theilou jeh a hiche lai sunga khu umden ahi, tin aseiyin ahi. Chuin Jacob in, Ale hepu, hiche numeinu navuinau mun chu hoilai ham, tin adong tan ahi. Tehsepun, naloi ho hola nache hon a, chule buh khat na nagaval lut uva naloi ho nagaholnau mun, naloi ho sese kitan denna mun, buh umna mun chu ahi, tin asei tan ahi. Chuin Tehsepun aseiyin, tua khu ama thahat cheh cheh ahitan, nikhat le akihenna gi jong khu ahin paltan a hung kitoldoh thotho ding ahi. Hung kitoldoh teng leiset chung cheng mi jouse a dinga, ahing thei jouse a dinga manthahna lentah hung lhung ding ahi. Hiche hi ibola kasei ham ti ahile, naloi ho puidoh a nache hon tengle, kum 100 masanga thilsoh jong hi nangnin nasuhlhap paipai hon ding ahi.